Ремень. Ремеҥҥин кэт-кэт. Туох Ордар. Чё урулар истэҕин? Манныыр ылар истиэммин. Күлүгээттэр ылар инди. Сто күлүгээттэр ылар. Рэп. Күлүгээттэр ылар буолбакка барыта мэнээх охсуспуттарын, хайаабыттарын, чүөчүлээбиттэрин, аргылаабыттарын отуҥуллар. Киһи үчүгэй сахалыы ырыаны айылҕа айылҕа да. Айылҕа бар, э суох айылҕа туһунан ырыалары ыраас халлаан оннук маннык истиэхтээх киһи саха киһитэ. Чына айгын. Чэ, хаҥата оһох олор эбэтэр таҕыс. Да, братан, туй ногун, тут үөрэтээти. Там Пушкин туһунан русская литература биэрбитэ Сардаана Николаевна. Маны үөрэппит короче үөрэхпиттэн үүрүлэбин оскуолабыттан. Он күөрэтэ атыыбын төбөр хуйда туох да киирбэт. Туох ылайдым айнаах. Дьэ, хайдах гынар эмитэ буолла. Эн хайыаҥ этэй? Нэминэ буолларына ити дьахтары ыламмын эп чиикаламмын анньан биэрэм этэ оннук мэ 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 Ардана мэ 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 маннык өссө өссө биэс биэс эйиэхэ диэтэ кэлиина хайдах да билбэппит өр киирбэт маннык хуйня эмэлиин хайыахпа анньар барар диэбит уонна тугунан эбэтэр успутуйуурна киирэбин чэ мин кыаллыбаппын мин араас үөрэхпин бүтэрэбин успутуга киирэбин успутуга да кэлииһан Оттон онно эрэ киириэм. Чэ, братан, эн этэн көр, мин табаарыстаахпын дьэ, кини если чё баар эйигин астына көрбүт дьэ, аны мин эбилэстаайыам дии. Чэйэ биэс оннук этэн көрүөм. Чэ, братан, кытаат. Ийэм кэллэ. Көмөлөһүөххэ эрэ.